Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbag rabi tayo kapsat. Salamatan tayo ni Apo, tatang rabi. Iti maminsan man yan, nga bundaway, ngayon tatakada tayo kapsat. Nuwag kakadwa tayo, iti dito programa. Tataw Webes ti rabi kapsat. Iti Ilocano broadcast tayo, nga napuluan, iti dalan, iti kinasan ko. Kaya tayo ni Apo, iti masansan ngayak na. Tayo na ipapalubos nga kang kanain kapsat. Nga iti online service tayo ng runa. Iti Webes ti rabi Ilocano kapsat. Ka manggagan tayo, dagiti nabalitukan na sa Diyos. Kung kakabsat nga magbuhat Biblia, sa Allah nga titinapay, pagbiag iti tao, nudig iti dagiti sasao ti Diyos. So nga, siraragsak tayo, tatanggabi, sinanakon tayo, tatanggabi kabsat, nga intayo denggan, intayo siripon, dagiti sasao ni Apo Diyos sa tanggabi nga mabalikas sa tanggabi. Kaya salamat kini Apo, tanggabi kabsat, naguntawayan man lang dati kapsat Diyos, siya ni Brother Martino Dumbrique, tatang rabi, nga may isang angkor kapsat na. Kaya salamat kiniapo, ikundaway, nga itadad na, kada tayo. Kaya sakbay nga agrugi tayo kapsat na, rugyan lang tayo iti panagbasa, comment, kagasta, panagdagti sa uni Apo. Kaya kung mararag tayo mga kapsat, tatang rabi, dawaran tayo, titulong, ti Apo, tatang rabi. Kararag tayo kapsat, mami nga manakabalit ti Apo. Ayaw na ka Apo, iti naintaklan unay nga panakaisalakan. Ngayon paay mo kata kani. Salamat Apo, at dati anak iti Diyos nga natay kata kami. Kay parokutidara na, inig ka na kami ti parokapyag. Kaya inig ka na kami tirik na tatang rabi ka Apo, tapno ikastagal, ingkamimat, may share, unong may tad ka kita sasakot Apo, kadagiti kakadwami iti online service Apo. So pasalamatan na ka, iti dahi tikot daway ngayon tad mo kadakmi. Tulungan na kami kumaapo, bayad iting kang panagadal, panagdengdengag, panagsuksukimat, kadagiti sa asaom, tapit kas tagil maparaburan, iti tumunggal may sa kadakami. Dawaton ni Espiritu Santo, isuti umuna, ken mga luwat kadakami, mag-iwan-wat kadakami, itinggan pagsiatan, itatangrati. Amin dagiti Apo ka sinanama kami, si papat kami tatangrati, na amin dagito, mabukal, maaramid, iti kanaganan ni Apo Jesus. Amen and Amen. Amen. Salamat ni Apo Jesus kapsat. Ket naadan tayo ulit tigundaway anak kapsat nga agadal iti sasaw ti Apo. Tataka kapsat mapantayo iti may kadwa kapsat iti dating programa tatangrati. Intayo man kitaan dagiti kapsat tayo, dagiti nakumda kapsat. Dagiti comment da ti comment section kitaan tayo man
Kakabsat daw aton kadagi operator, ngay plus naman nagiti kakabsat tayo at ang rabi. At ang rabi kakabsat, kadwa tayo ni Brother Ronald Manansala from Hirona. Naimbag rabi kakabsat. Amen. Salamat kiniapot at kadwa tayo. Kasamat ni J. Ann Kison Ramos. Naimbag nga rabi, mga kapatid. Amen. Naimbag rabi mo kakabsat. Ken kasamat ni Ann Gamino. Kung natingat na yung bag na rabi tayo amin ay ito nga kapsat, madaydayo ti Diyos. Amen. Madaydayo ti Diyos kapsat. Amen. Sister Ann Gamino. Kasamat ni Sister Wilma Garcia Pacunla na yung bag na rabi tayo amin kakapsat, madaydayo ti Apo, agwipuya dito'y binangonan. Yung bag na rabi ta kapsat, taga binangonan. Amen. Ken kasamat kakapsat, ngayon tayo kitaan ni Sister Geraldine Tabago. Kung nato'y naimbag nga rabi, kada kayo amin ay ayaten. Nga kakabsat, kini Apo is watching from Aurora Congregation. Amen. Salamat kini Apo. Kaya dagiti kakabsat tayo, muna tayo nakita kakabsat, comment section na. Talaga nga dagiti kakabsat tayo, dagiti uri na kakabsat. Dagiti nga online program tayo, nagpatag-unay kakabsat na. Ano maminsan, madiri nga makapagkakadua, nga kang kanayon nga face-to-face mong kadagiti, kasi nga pasama karami ti Apo online, mabalin tayo nga magkipag-rik na, mabalin tayo itad, di pa mataya, mabalin tayo itad tayo, tatang rabi, dagi napudot, nga pa nagsuporta tayo, kada iti kagawain ti Apo, unong trabaho ti Apo, itatang rabi. Kaya tatang rabi, ang kapsat, tutuloy tayo nga rod, tatang rabi, invite na kayo, invite na kayo, tatang rabi nga, i-like tayo, share tayo, kapsat, dating aramid ti Apo, hindi kas takit, ado dagiti makangag, dagiti kagayong tayo, dagiti kamu tayo, nga agad-adal, unusan mga agad-adal iti Biblia, tabarang lang sa tanan, ni Apo Dios, ti mangtignay kadakwata. Kaya kasama FB tayo, kaya YouTube channel tayo, dagiti nga programa tayo, kapsat pabalit tayo, kasubyanan na, no, dagiti na-miss tayo, madi tayo nga nabuya, udalagag, dagiti nga minsay ti Apo, mabalin tayo nga subyanan. So nga salamat kini Apo, itatangarabi, nga tatangarabi, live tayo, kapsat na, nga makangag iti saso ni Apo. So nga dayawon tayo, ni Apo tatangarabi. Kaya tatangarabi, kapsat, papantay nga di highlights man, tatangarabi, dahil napasamak nga revival, one day revival, kan 12th anniversary ti Church of God, Gidubingag, Zamboanga del Sur. Dawaton tayo mga dagi operator tayo, nga kitaan tayo man, i-plus na dahil highlights, kakapsat. Amen. Madadayo ti Apo. Amen, kakapsat.
Salamat kini Apo Diyos sa tangrapi, dahin tayo nabuya, nakita dahil highlights dahil 12th anniversary ni Church of God Ilito at Zamboanga del Sur. Kakabsat, no yung takikitaan na nakakabsat, bilang tayo itawan, kat salamat nakatusing at tawon kayo kakabsat, itaduinat. Kat nasawan kakabsat, ti Apo naging bagpunay, ti parabo na talagang yung bukbuk na, yung parubos na kada kayo kakabsat. Tapditi ka sa kumadaan ninyo, dahil itusing at tawon, kat nasawan kakabsat, ay ayatan na kayo ni Apo. Sumata kayo tan, taga-dugingan kakabsat na, agtuloy kayo pamati, numampay mati kami nga makapalit ta amin ikirupan rupa ngayon da kayo idrit nakakapsat ngayon ti kararat ni at dakada kayo kapsat itanon da kayo kini Apo. So salamat kini Apo at tangrati kahit ito tangrati kapsat denggan tayo man dali may sana kanta ipaay ni Sister Guy na nagkapuitikid pa congregation iti paulo ti tanakantaan ket italag tay ti amin iti na marswa. Denggan tayo man, kumbuyaan tayo. Operator, pakipas tayo man. Sat. Amen. Tibiyag dito'y daga, dinto agpatingga, adu tirigrigat, ngayon tay marikrik na, limited day to amin, day to'y tinamarswa, tay sunala, ti ayat kanam nama. Ngayon tay paglaslasatan, di na tay tu panawan, di na tay tu baybayan, dumdang mantiliday, di tay tu ngagsarday, adalang ni Jesus, kada tayo mangsasaranay. Italag tay ti amin, iti Diyos nga na marswa, italag tay ti amin, dumteng nga problema, tay so iti mangtet, ragsak kental na, biag tayo ay wanan na nga awan tinggana. Tibiyag dito'y daga, dinto agpatingga, adu dirigrigat, ngayon tay marikrik na, ngimited tay tu amin, day to'y tinamarswa, tay sunala enti ayat kanam nama. Gabuti adu, ngayon tay paglaslasatan, pinatay nga panawan, pinatay tu baybayan, dumteng mantiliday, di tay tu ngagsarday, adalang ni Jesus, kada tayo mangsasaranay. Italag tay ti amin, iti Diyos nga na marswa, italag tay ti amin, dumteng nga problema, tay so iti mangted, ragsak kental na, biag tayo ay wanan na nga awan tinggana. Italag tay ti amin, iti Diyos nga na marswa, italag tay ti amin, dumteng nga problema, tay so iti mangted, ragsak kental na, biag tayo ay wanan na nga awan tinggana. Biag tayo ay wanan na nga awan tinggana. Amen. Salamat ka na jay nagpintas unay nga mensahe ti kanta kapsat.
italog tayo ti amin, ti Apo. Tawa mo kakabsat, ti kabalan tayo, nang nangunan mo dati panuko, rigat iti panagbiag, didigra, kakabsat, genggenag, bagyo, o madupat iti tanom. Tawa mo iti pagtarayan tayo sa balik, kakabsat. So masabot italog tayo ti amin, kiti Apo. Kini Apo, kabalan na ti amin. So salamat tayo minsan kanta, ngayon tayo nagagan, italag tayo ti amin. Kaya tatang kabsat, mapantayo iti may katlong mapasat, ti trabaho ti Apo, awan sa bali no, ti paganon panaganunsyo, no, panangpakdaar, kadag iti masangwanan dun sa maganat na trabaho ti Apo. Ikagkada tayo ni Brother Mark, ni Sister Eunice, tatang rabi, dayjay pakdaar. Amen. Sa Brother Mark, Brother Eunice, Sister Eunice. Amen. Naimbang rabi kada tayo amin kakabsat. Adtoy dagiti sumangpet nga announcements tayo. Sister Eunice. Taga-amuan tayo into September 13, 27th anniversary of the Church of God in Dipakulaw, Aurora. Amen. Ket inton September 19 and 20 kakabsat One Night Revival and 20th anniversary in the Church of God in Bonifacio, Kiblawan, Davao del Sur. Ket in As sumaruno kadanita inton September 25, third quarterly midnight prayer meeting at 7 p.m. at Paniki Chapel. Ket inton September 25 to 27 met 3-night revival services in Portland, Danao, Cebu City. Amen. Ket syempre, haan tayo kailipatan ti regular nga pagimungan tayo. Adda ti online per meeting every Monday at 8 p.m. Kita-kita tayo manin kakabsat. God bless us all. Amen. Paday-dayo ti Apo Diyos kakabsat at ang rabi. Ngayon tayo nakita ng dagiti pakdar, kadagiti sumaganat nga trabaho ti Apo. Kahit pasalamatan tayo ni Apo dahil dagiti kakantuwa tayo, kakabsat tayo, kabataan tayo, kakabsat na nga magmangtod kada tayo iti hamon, unukari, tapniti kastakit, makapagtultulit in Apo. Dagiti nga kakabsat tayo, kakabsat dagiti kabataan magida nga kabulan ti agsaw ti luhan ti diretsyon ng kitaan yung kakabsat na kaputi tulong ti Apo kahit nga makatulong ti trabaho ti Apo. Nga iso nga suda, tinausar at ang rating, agampor. So nga kadagiti kabataan dito'y nangrunan diti Central Luzon, diti kabataan nga Ilocano. Pagsata na, ma-challenge kay kuma, o makarit kay kuma nga makikadwa kayo iti programa. Kapiti kastagod mausar na kayo ni Apo. So nga salamat, kadagita nga pakdar, nga hintay na ngagan, kakabsat na, hintay na buya. Kadagita nga rabi kakabsat, dawaton tayo ulit, kadagiti operator tayo, kakabsat tayo nga, i-plus naman, dagiti kakabsat tayo nga kadwatay tatang rabi, ang kitaan tayo man dagiti naatumda, ket dang ibaga tatang rabi, operator. Greetings. And tatang rabi kakabsat, kadwa tayo ni Brother Luis Gamboa from Batangas. Naimbag nga rabi kakabsat, kastamat kayong kakabsat. Kastamat ni Brother Rogelio Corpus, madaydayaw ni Apo Dios, kakabsat, ken naimbag nga rabi tayo amin. Amen. Madaydayaw ti Apo. Kastamat ni Brother Ruel Amistad, naimbag nga rabi kakabsat,
ken gagayam madaydayaw ti Apo. Amen. Madaydayaw ti Apo. Ken kasama ti Brother Honor Elio, madaydayaw ni Apo Jesus tatang rabi. Amen. Nembag rabi kakapsat ken gagayam ti papati. Agbuy-buya dito'y Lagilayan Congregation, Isulan, Sultan, Kutarat. Nembag rabi kakapsat. Amen. Madaydayaw ti Apo. May sapa ni Sister Martina Bumanlag, nembag nga rabi kada kayo amin kakapsat. Kada kayo amin kakapsat ko ti Apo. Amen. Amen. Salamat ti Apo. Kastamat ni Babylin Rabago Gaspar, kuna natin, nembag nga rabi yung aming kakabsat, madaydayaw ni Apo. Nga malagayat ken man lang nga asi. Amen. Kubno at ako. Imbagam kabsat. Kaya itatang rabi kabsat, tuloy tayo. Kaya itatang rabi mapantayo na iti panangkablaaw, kada iti kakabsat tayo, nga dumtang di pa nakasangay ti biyagda. Kaya mambuyain kakabsat, adi birthday greetings nga mabuya tayo katang rabi, tapos iti kastarit amu tayo, dali kakabsat tayo na kakabsat nga si Mangpet, iti aldaw, iti birthday da. Tawatan tayo iti operator, nga ito ni class, katang rabi. Amen. Amen. Madaydayaw ti Apo, kada kita nga kabsat nga si Mangpet, di birthday da, unang di pa nakasangay da kabsat. Madiday nga nakita mo, manuti taon dan, yung sigurado tayo ti kabsat na, gaputi ayat ni Apo, na inayunan na kayo ti aldaw yung kabsat. So nga sabi ko man, makita yun, nagita ayat ni Apo, kata kayo, takunan na iti nasandong kasuratan di Salmo, in kayo kitaan, dagiti aldaw, nga dumtang iti biyagyaw. So salamat kini Apo tang rabi, inikan na kay ti barong nga gundawa. Tulay nga kabsat, nga agserbi kini Apo, agdalat kini Apo, tapos kasta, lalalo tayo bay nga maalwadan ni Apo, pabindisyonan ni Apo, itatang rabi. Tatang rabi kabsat, daman tinaysa nga kanta, ngayon tayo magaganmanan, nagpintas nga kanta tayo, Palasyo, ijay rabaw ti turod, ikad kada tayo, dagiti kakabsat tayo, dagiti inna tayo, ijay La Trinidad Congregation. Operator, i-plus tayo man, tayo mapuyaan, dun ay tinapintas nga kantada. Amen? Dito'y katika, basit balay ko, basit apira, ken balito, ken jay syudad, dagiti nasugbo, ada pala abalito, tirawati turong, ada palasyo, ijay dagangan, ingetranya, ijay
kalsada pulos abalito, upay masangsang masulisugat kerkas batu tigahidan kaguyawan mas napabalay ko para syubalito ijay nato pinabang titurun ada palasyo ijay dagan ingetranya ijay sanay nun amataengan kalsada pulos abalito di kapagarpen anapanglawan jay mamuwaisan agpagnoryahan ganggang era yemang turungan iti balasyo ken corona tirabaw titurun ada palasyo ijay dagangan ingetranya ijay sanay dun amataengan kalsada pulos abalito. Amen. Nagpintas na kanta kapsat. Nung naktendenggan kan marikna pusom dayaw ni Apo dati balay ikirabot ito nabalitungan nabalay na kapsat. So salamat kini Apo kadagi mothers ta la Trinidad Grabillo. Tultuloy kay kapsat ken kalayo kay kumamang iti online kadagi na litos kakantayo kapsat nga pamadayaw kini Apo. So salamat kini Apo tangradi. Kaya tatang rabi kapsat mapantay iti may kapat nga programa iti dating rabi. Awan sa bali no di panagtungtong tayo isa sa oti Apo. Tatang rabi kapsat itod ko dati platforman kada di kapsat tayo nga mangyadal. Awan sa bali no ni Brother Jet Batalya. Sir, Brother Jet. May mga rabiyo amin kakabsat. Magdayo ni Apo ta init ka nakti gundaway tapno may kasabati napudno launay nga ebanghelyo ti Apo Dios. Kaya agadal tayo ti sasaw ni Apo nga rod. Ito'y Lucas chapter kapitulo 17 26 kan 27. Wala na dito ket no kasano ginaramid kadagiti 20. Newa mo tayo. Ti aldaw ni Noe kastantumat kadagiti aldaw ti anak ti tao. Manganday di kiti may tilayos ket pinukaw na amin ita. Jay Hebreo mat Hebreo 1:7
Oh, 11:7. Wala dito ay Hebreo 11:7. Wala na dito ay gapu iti pamati ni Noe. Idi binalakadan na ti Diyos. Oh, idi binalakadan ti Diyos nga maipapan dagiti bambanag at di pay makita ide. Natignay iti siraraem apa nagbuteng nang isagana ti maysa nga daong apakay salakanan ti balay na ket kapu daytoy binabalaw na tilubong ket iso naramid nagtawid ti kinalinteg nga na mayanurot iti pamati kararagtay bit mami nga manakabari namin na po yaman kami dagiti sasao nga nabasa mi tatno may kasabat ti sasauya po iti broadcast sa po Diyos. Karamid ka ti nagkingan mi po ti Espiritu Santo may palawag kuman laro gitag buya nga nagdingag ti sasauyo ken siya kapo ken nagtisired ken panakabalin tapno may kasabak ti napudno na unay nga ebanghelyo ya po Diyos. Katawan ti maramid ni Apo no ana kami nga alwada na po Diyos. Tinagan ni Jesus, nagititi ginawat ko ako. Ginawat niya ako. Amen. Tatati paulo nati pagdadalan tayo dagiti pampanawon ni Noe. Dagiti al-aldaw ni Noe. Kas ko na nagarod no kasano kano ti naaramid dagiti anak ti tao kastanto akasyemot ti naaramid di panahon ni Noe. Ko na nagarod no ket no kasano ti naaramid kadagiti aldaw ni Noe kastanto met kadagiti al-aldaw ti anak ti tao. Anagamin ti naramid di panahon ni Noe. No apan tayo basaan dayay naaramid di panahon ni Noe. Diyay Genesis o Genesis kapitulo 6 bersikulo 9. Orugyan tayo pa dito ito ay versikulo 5. Kaya't nakita ni Jehova nga ti kinadakes ti tao dakkel iti daga. Ayun ti nakita ni Apo tayo. Ayun nga panahon ni Noe. Kastanto mo't kano ti maramid ti panahon ti anak ti tao. Kaya namin nga arapap dagiti panunot da ti puso da dakes la nga kangkanayon. Kasi ti tao hindi kasta man datot nga panahon. Kaya napaladingit ni Jehova iti panangaramid na iti tao. Yan. Napaladingit ni Apo tayo. Pinaramat ito ko napaladingit. Igay dado mga kuangay. Translation ti Biblia. Nagbabawi ka na. Yung dito yung Ilocano, napaladingit ang nagbabawi. Naladingitan la isuna. Ti panangaramid na iti tao, iti daga. Ket napasinnaay ti puso na. Pasinnaay. Naladingitan, nagsinnaay ti puso ni Apo ti parang parsuhan na ti tao. Tapay nagdakis ti tao hindi nga panahon. Ket ni Jehova, ket ni pinona ni Jehova. Ay titiko na ni Apo, pukawok to. Iti langa, ti daga, ti tao, nga pinarswak, tao man, ken animal. Iti animal.
Ukawon na. Ken dagiti agkakarayam, ken dagiti tumatayab. Kadagiti langit. At ladingitak o ladingitak nga nangaramidak o nangaramid kadakwada. Talaga naladingit niya ako. Kapag nga pinarasok, kadagiti nga tao. Kapag nagdakis na ko nga. Ngam ni Noe, nasarakan, ti parabor, kadagitin mata ni Jehova. Kadigitoy, kadi kapututan ni Noe, isuda ti lalaki nga narintag, ken nananay, kadigiti kapututan na, anakipag na ni Noe, iti Diyos. Kata iti garab ti may nga pagilasinan ti panahon tayo. Umay garudan ti may kadwa nga panagumay na ako Diyos. Isang natin, dati nang dati nagsaludsud kina ako tayo. Nga saludsud na. Nga dito'y 24:3. Ito iti saludsud na rin. Kaya hindi adag tugdugaw iti rabaw ti bantay dagiti ulibo. Dagiti adalan inmasidigdaking kuana nga isisuda. Akong kunada, ibagan kada kami, kaanto ti panakaramid dagitoy. Kita niyan to ti pagilasinan, tiyay mo. Ken ti panungpalan, to'y lubong. Kaya na simang bat, ket kinunada kadakwada, kitain nyo, tawan kumati mangulbud kada kayo. Adun to dagiti umay tinagan ko nga agkung kuna siyak ni Kristo. Kaya adun to dagiti ulbuden da kaya't kayto dagiti gubgubat. Ken damdamag gubgubat. Kitain nyo tadi kay aglagaw nga madanagan. Kamasapon nga marami dagitoy ngem saan pay nga iso ti panungpalan. Tumagderdan to ti nasyon bumusor iti sabali nga nasyon. Apagarian bumusor ti sabali nga pagarian. Kita nanto ti bisbisin. Ken ganad. Na dumaduma adiso. Ngem amin dagiti nga bambanag isu dati pangrugyan dagiti labing. Gusto nga diti makita tayo kabsat nga pagilasinan panahon ni Noe kanda jay sinalusod da kini Apo kanya kano dagi jay pagilasinan no may to ni Apo. Kaya makita tayo naging pag-ilasinan. Umuna nga pag-ilasinan nga nakita tayo ay panahon ni Noe kaya nadakis si tao na aming nga arapapda, aming nga pampanunutod da. O kasano ka nga tanga kadakis ti tao idi. Ngam, tanga panahon siguro nadakis pa. Kadagi nga panahon, amumpay ti cellphone, amumpay computer, amumpay dagi jay gadgets nga kung kuna tayo. Nya nga tati araramidon nga basolide, agbarbartek, agsugsugal siguro, muda mo siguro tagtungit din na. Kaya nagchismes, muda mo siguro tagchismes din. Kadagita nga basol ko saan nga po dagita. Sang baru nga basol, dagiti paragsugal, paragsautidakas, nganya pa yung basol, kaya lang modern sin tatan. Muna niya dahil kita ti basol iti, pastamot lang, moderno lang. Iso nga ti
pakikitaan tayo, duwa ti pakikitaan tayo nga pagilasinan ay panahon ni Noe nadakis ti tattao hindi. Kas natat na panahon mat nadakis dagiti tattao. So kadyo 2 Timoteo, lumapantay di may kadwa nga Timoteo. Ano natin makita tayo dito? Kapitulo 3:1-5. Kasi dagiti pagilasinan. Kasano nga niya tinaramid di panahon ni Noe, kastantungot ti maramid ti panahon ti tao. Nadakis ta morally, nadakis ti tao. Ngayon mamuan dagito, nga dagiti madudi nga aldaw, umaydan to dagiti aldaw nga napiggad. Ay salita napiggad. No, hindi napiggad din. Napiggad ta. After 10 years pa siguro, sa nga pulo nga taon, napigpiggad manan. So nga, anya tapi mapasamak. At datay di jay napiggad nga panawonan. Kadagiti tattao, agayat danto ti kadagiti bagbagida, selfish dan tulanganan. Isarili da ti bagbagida ti ayayatan dan. Naagum dati pirak. Naagum dati pirakan. The love of money kung nagarod is the root of all evil. Dagi panagayat ti pirak. So tiramot ti basol. Kaya't managpasindayaw da. Napalangguad. Dagiti tattao. Managuy-uyaw. Gusto nga dati yung Kristyano, tayo mga napalangguad, tayo nga managuy-uyaw. Nasukir kadagiti dadakkel da. Paiso ta dayta nasukir ti dadakkel da dagiti ububing. Iso nga dayta ti pagilasinan nga aside gan nga umay ni Apo. Hindi kasi di panahon ni Noe, kasi mat lang nga ubing siguro din nasukir da. Nalalata nasukir da. Nalalata dapat ti modern scene agiti gadgets, di ba? No tatakas bagi anak ti agungutan ka. Kasi tayong anak, hindi takit nga utang di sudan, tanong utang tayo sudan, rebelde da o lumabandan. Katawan pa ti araramidan da. Hindi nga pampanahon hindi, agsasado tayo, napadasa yung tinagsasado. Iyay gripo, katawanan. Agluto, aglaba, tatag iyay ubing. Hindi na mo tagluto ka naglaban. Agko ka talangan, nagsilsilpon talangan. No iba yung mapay ka, makungot na pay. Agayayayam dati ML, o niya pa di, kasalata dati, Roblox nga kung kunada, nga dagat, di Amerika, dati, adaka dati, ayay ka nung ayayam ka, mangi bagbaga nga, patayan kaso, patayan gimistram, patayan ni inang mo, kasi iti, para na ito, demonyo talaga ka. Ay, so nga dagi, anak tayo, tayo nga baybayan nga agay-ayam ti kakasta. So nga tatad ti Pilipinas, mararamid mo ta na damag tayo bigi news tataba, yay natay Tacloban. Pimatay na kiti kaklase na. Nga pa may isang lugar na yay sinityada dati earrings na dito yung may isang ubing na estudyante. Binugbog da jay maestro binugbog da. Ang gana, na hospital, ang gana natay. Kita natin na lubong takta, nakabutang takta gisuro, kakasing matagiti gisuro. Tatapay, jay may sapay na, Ateneo Dim, paltugan na kung maday teacher niya. Teacher na, imbag na nakalisi. Nalaing may teacher siguro dati ROTC na yan. Yung nakita na kasi yan, nag-leasing at ako sa Yubing. Ay, may isang estudyante, luhanag ka man, may isang estudyante, napaltugan na. Kinamat na, di na nakita. Tapos, sabasabalit, pinaltugan. Nakitaan nyo man, kagabsat, na timaw, udingan daw, dati kung natibib na, dagiti tattao ko, nauyong da. So nga dagiti ko kwa tayo, dagiti anak tayo, suruan tayo ti sasaw ni Apo.
So nga tata, amoy Amerika tata di da kay tagisuron. So ti alalanda nga gisuro dagiti mamaestra nga gapud ti Pilipinas. O tata kasi mo dito yung Pilipinasan. Aba, at least di dollar dito peso lang. So nga kita niyo kabsat na. Bagawan to di may timang isuron. Sino ay tagisuron ton? So nga daguma ginyi na mati tagisuron na. Kaya't kunanat toy awan ti paragyaman da saan da nga nasingpet. Awan na ti ayat nga nakayanakan. Awanan ti nakayanakan nga ayat da nga nasong ka nauyong dan. Handa nga na imbagan. Ada ti panawon nga ti Pilipino na imbag. Ampay nga imay dagiti foreigner kinyata. Da nabasat nga istorya nga tagisursurat ti social studies the early Filipinos na kunana uray kanong mabatim dagiti bambanag nga uray niya ti mabatim na sanikwam o agijay bambanag nga diya ang kanong po ka uray makatawinan nagjayan o tatangay ti malikod ka lang napukawan so nga manmanon dagiti tattao nga nasingpetan awan tinakaya na kanda nga ayat awan ti panakatnekdan takaw di kay managpadpadakas da o managpadpadakas ta saan da nga managparbang nauyong ti tao ti panahon kasi di panahon nino so nga nadingitan ni Apo gumurgura dagiti na imbag kita nyo gumurgura dagiti na imbag no minsan dito amoy gijay panangikasabat ti ebanghelyo data madida kay nga mangdetan ilari di Amerika tiluon da pay lagi mang kasabat ti ebanghelyo ore di London dati nabasa ka siya kas kasabat ti ebanghelyo ket tiluon da batan Christian nation kuna tayo. So nga talaga awanan kabsat. Sidugan. Ket kunanad to nauyong da gumurgura dagiti na imbag manglilipot nasubag natangsit managayat kadagiti nagragragsak. Gayay ragragsak nga nailubungan. Di da kay iso nga narigat ti agimbitar tatan nagiti tattao nga sumbrok ti kapilya o abing ti Bible study kay kayat na nagiti nailubungan nga ragragsak nga kung kunada kaya't yapay nang nangruna ngam panagayat dati Diyos so nga mamanon so nga amoy ti generation Gen Z nga kung kunada kunda tayo hantay ko mga maupay ta narigatan ti ani nga magkasabat ebanghelyo narigatan ti agawis narigatan dagiti manmanulangin ng umawat kini Apo no minsan dagita ti discouragement tayo source of discouragement tayo apay nga uray niya ramidon tayo awamatan nagbasit tayo tara kasya kung nagarot ti Biblia aduti na ayaban basit ti napili. So magtultulo tayo. Lalaro lagi ti generation nga umay. Sa bagay ko na kung ko na ti Biblia, nangagko ni Pastor Lusong, no nay salakan ka no, gidi may salakanan, ana nga pabayagan ti lubungan. Kaya nasawan, sumarsaron pampanawan, basit lang nun. Iti may salakanan. Gusto nga, hantay ko mga mapaay, absat. At ko na nangarod, nga dati lang ada, ito yung matata, dati lang ada, so ako na nagaroon ni Apo, hang kayo ko mga mayawan, kadung teter ko na siyak ni Kristo, iyaw-awan dati ado. Kaya't ko na da, nga dati lang ati kinasanto, anyo di lang ati kinasanto, agdadayaw ko ni Apo, praise the Lord, dati awit na Biblia, mapanda di kapilya, inya tinaramin. Awan mo ti kinasanto, inyada. Anda mga sursurutan ti pagaytan ni Apo. So nga ay iti makita tayo kabsat nga dati lang dati kinasanto nga di ba kenda ti panakabalinda ito'y nga kinasanto. So nga amoy dawid do mga tattao
nauma dati relihiyonan. Iso nga rimuar iti dagiti nagadto ay ti komunismo ken dagiti daddo mga relihiyon dagiti mangkongko nga Kristiyano di nga makita kinya dati kinasanto. Langalaen kaya sila nga ada Bibliada di na susurutan tinagyan na. Iso nga kabsat tatanga rabi at tayo na napigad nga pampanawonan. Kaya tayo garod kasto di pananuan no natapos nito tao. Ako narakarod dahil iti panahon ti kinagakas kan na violence ko narakarod. Violent iti tao. Kan iti physical mat ay morally dahil ito. Ti makikita tayo ti lubong tattako na nagarod. Anya ti pagilasinan apo nga maaramid to dagito ikin pagilasinan ti iay mo. Anya di ko na nandiyan nabasa tayo tatay. Gubat. So ay Ilocano ti gubat naunog di ka gera. Kanayong ti gera. Kasi di Ukraine kan Russia manong tawonan gergerada. Di jay Russia nya Israel kan dagitoy Arab nation pagtutulungan dati Israel. Gusto nga talaga nga gera talaga. Rumors of war. Kaya iso nga na legitimay sa nga pagilasinan nga asidig nga apo tayo Isu Krison. Tapos nga amo yan no malpas ti gera ito iba titandanan nyo kapsat. No malpas ti gera no danto ti kapyan ijay tumak nga umay ni apon. Iso nga ti mambantayan tayo. Kararag tayo ko mga awan to ti geran. No agkaron ti peace agreement kana nagkaron ti kapya ti dagiti Israelita ken dagiti Arabs ken dagiti dadto mga nasyon agkapyadan ton di tayo nga lalang tayo masidig kini Apo dahil ti may nga pagilisinan nga umayen ni Apo. So nga dahil ti makita tayo kapsat kan kaya ti makita tayo pa ay di kanor di gungunad. Amoy dati nabasa nga article within 24 hours intero ti lubong within 24 hours 169 major earthquake. Talaga nga kita nyo na, di ba? Diya Indonesia, Peru, nagganganag nga nagpipigsa 7.8, 7.6 dito yung Pilipinas, 7.6 sa daya o 7.8. Kaya kasi lang gargaraw amin tilubong na sila nga tigtigargar tilubong na kanya nga tati kuha. Sa bagay dagita ti pakdaar ni Apo ibagbaga na lagi kita tao nga asidigaron. Hindi ko matataw umasidig ta ko na kanya. Tayo nga Kristiyano ko man lalo tayo ko mga napingat lato itibiyag tayo magserbi niya ako. Kada kita ti pagilasinan nga asidig ni Apo. Di tayo mo ti mapasama. Amo yan nagdudo madagitang gana ti sumaro na amoy siyempre manukatan dagiti kwa rumor dagiti kwa laba kaya so ka bulkan man. Di may sapay nga urahin tayo panagbisin. Tono mal ti El Nino awan ti tudo ti maramid awan to ti makamula ay siguro ti may nga alas nga pagilasinan maadaan to ti bisin tayo ito. Iso nga sagana tayo ti sarili tayo Kristiyano. Dumitang dagita nga bambana. May raman tayo dita to. Iso natin maramid tayo lang. Pagkararag. Hana tayo mabaybayan na Apo. Ada matika rin na Apo niya tayo nga di kay baybayan. Aging gana ti panumpanan ti lubong. Addaak kada kayo. Ay ti may nga mangkarkarit kinya tayo. Mangliliwakin niya tayo nga agtuntuloy ang gano'n ti panumpanan ti biyag. Di tayo mo na niya ti mapasamak dahil nga pampanawon. Ado pa ti saksakit, ado pa ti agigigarot kung ka ng pestilence, gaya COVID, ngayon ko na tayo. Baka dahil mo na COVID, baka dapat sumarunong nga sakit, o virus, nga ado pa ti matay. So nga di tayo mo mapasama kasi nga nasidig tayo kumaka ni Apo. Ganti may nga makita tayo
panahon ti apostasiya, dagiti pamati, tumalikod dati pamati, ado giyay, lumapantay jay ko, First Timothy chapter 4 verse 3, kamod yan na nakabsat, dawatan mi kadag bagbagaan kayo kinti Apo ti Jesus, akas sinursuro, isuro ni ka maganda yan, sorry. First Timothy chapter 4 1 to 3. Kuna nagkaroon nga ti Espiritu ang nalawag panagkungkuna na dagiti maduding aldaw daytoy. Dagiti daduma, sumida nanto ti pamati. So ti apostasy nga kungkuna nagtalikod ti pamati, sumida nanto ti pamati. Ken nga ipangag da dagiti espiritu nga mangsulisog ken dagiti sursuro dagiti demonyo, ada sursuro ti demonyo ko. So antay kung mga patsin na kayo sursuro ti demonyo. Imbaga na dito, ino niya naging sursuro ti demonyo. Gaputi paragsisingpot dagiti agsaw kadagiti ululbod, idinto nga timmangken ti konsensyada, iso nga dagiti nga mangikaskasaba daygem da ti timmangken ti konsensyada kita ka. Arami na pagsapulan pa iti kwating ti reliyon. Kolektada, kwarta lang ti dadyi panunot na. Kuna ti tiyanda ka, ti Diyos da ka di tiyanda, kuna di Roma, Kapitulo 16. At kuna na dito, timanggan ti konsensya na kasla na markaan, ti landok nga bumarbara, iso nga dagiti nga agisursuro, nga dagiti Biblia, kuna da Kristiyano ka, timanggan ti konsensya dan, ore garami da ti basol, ore taktaw da, ore nyarami da nga basol, awanan, timanggan ti konsensya dan. Kat gapuna, nga iparit dati panakiasawa, dito ti may nga sursuro ti demonyo, iparit dati ka asawa. Kaya dumamat, nagaduti asawa da. Kaya dumamat, nga sikta ti reliyon, agasawa dati, sabasabali asawa da, tago na nagarod di jay, binasa tatay, dati agasawa da, agiin na sawa da, kaya ko na pa ito, kadagiti, tayo parit da, ken, nga pa daya, ken, ibilin da nga, di panangan taga di taraon na pinarso ti Diyos. So, ang kayong mga tikaso, kasi yan, kung ano, ang maipay, awatin o mga babayan ti panagyaman, dagiti pamati, dagiti, makamo, iti pudno. Nga, may sapay kita yung kasapan na. Nga ti sursuro ti demonyo, dahil iti number 1 nga sursuro ti demonyo. Nga, ayahang ka may salakan ti basol. Uri Kristiyano ka ka, no? May salakan ka na, tamapang ka na takano di langit. Di may sapay nga sursuro ti demonyo, sumurt ka di relihiyon da, kano iso da lang kano ti may salakan. So nga, dagiti ti sursuro ti demonyo nga, dagay ureg basol ka, Kristiyano ka, basol ka, mapanggalat ka kano di langit. Ay ti panangan lilaw, inuuntod ni Satanas, sinerek na ti relihiyon. Ada relihiyon da, nga mawag panakaisalakan da. Dati panakaisalakan ti basol. May kat ka di basol, ano, agbiag ka nga na santo, ano, hanggang agbiag nga na santo, sang hantay nga makita ti Apo. Kung nalang, yuawan ti kinasanto, Hebreo 12:14, hadi tayo makita ti ni Apo. Kung nalang, Matthew 5:8, nagasat dagiti na dalos ti puso da, tamakita da ti Diyos. Kita nyo, dagiti talagang nga sursuro ni Apo. Iso nga no, dati mga sursuro kinyayo nga, basol tayo lata, handay magkatibasol, sursuro ti Diablo dahi ta. Nagadungan da relihiyon na, nga mapanji impyerno. Iso nga nagkaroon chapter 70, Mateo, aming agkungkuna, nga mapanji langit. Bigat da lang, marami ti pagayatan ni Apo, langit niya ti pagayatan ni Apo ti tao. May salakan ti basol, may kat ti basol. Tayo may ni Kristo, pero ikatin na tayo di basol. Dagiti kinapudno na kabsa. Iso nga kita nyo kabsa at tangarabi nga dagiti nga sursuro ti Diablo, ato da. Iso nga ato ti mapanjimpyero. Ato ti nalilaw. Iso nga agyaman tayo kini Apo, antay nga nalilaw. Nasarakan tayo ti kinapudno.
Sa tatay, isursuro tayo ti dalan ti kinasanto, ay ti programa tayo dalan ti kinasanto. Taday ti nga dalan, iso lang ti dalan, ngagturong kini ako, dayi na ilot nga dalan. Ayumot dalan nga nalawa, iso dayi ti dalan ti pakadadalan di impyerno, tadagiti tattao di jay agar-aramid dati basol. At dati relihiyon da nga magar-aramid dati basol. So nga sa tatangarabi, dayi panahon ni Noe, panahon ti ko dayay, dayi ngay anos, naganos ni Apo. Ani Apo, naganos ni Apo tayo. Napadasan tayo anos na. Ureg basol tayo di. Nagadunga basol nga ramilin tayo. Gabuti anos na. At dating baon na kinya tayo, balay tayo. At dating ng katungtong kinya tayo. At dating ng kasabakin niya tayo. Tapno maamon tayo ti kinapudno. Apo na. So nga tayo iti pagpasalamatan tayo ti Apo. Gabuti hayat na. Kinti kinaanos na. Dahil nang ti asin na. Kung nangarot. Tidakkel nga ayat na, insalakan na tayo. Ito nga yung 1 Peter, yung mo nga Pedro, 3:20, kung na dito, yung gabsa. Ano ko na ni Pedro dito? 3:20 ti, nagijay nga nasukir da, idi, uno na nga aldaw, idi agururay nga atidtog nga anos ti Diyos. Idi yung panahon ni Noe anos ti Diyos dito. Dati yung mga ni Apo nga garamit ka ti daong, 120 years na inaramid na yay. Kati karna ti panahon dagiti tattao idi nga agbabawi. Kasi natatay ka na tayo ti panahon agbabawi. So nga nakangagtay ti Ebanghelyo, gigi bisita mi o tatara nga makangagtay ti nga broadcast, ti nga panagkasaba. Agururay nga si Anos ni Apo. So di panahon ni Noe, agururay nga si Anos ni Apo. Panapay kasaba dagay karuba na ng mga kung kunada kat katawan da ni Noe. So tatakat katawan na tayo. Anya kata kung kunada nya kata ti malala da jay. Domingo panda kunada pa ni dadik idi ka baka lumabas kay gilangitan. Siyempre, kanahin tayo mapanti trabaho niya po. Bali na tayo agsarsar din, nagkasabat Ebanghelyo, nagsarsar din nga pa maki-prayer meeting, nagsarsar din nga makikimo, nga makikasaba, mangibingay, dagiti sasaw ni Apo. Iso nga kung na nagaragkat, dagiti aldaw ni Noe, hindi may sagana pa iti daong, iso, anak kay salaganan, dagiti basit. Manong tati, populasyon ni panahon ni Noe. O kung na tayo, sangaribo lang nan. Basit siguro di sangaribo na. Kada yung sangaribo, 10,000 o 100,000, manulang tinay salahan. Walwalo. Agasam na yan. Nga nagaduti tattawi din. Gapot, kung na nagarod, idi, may sagsagana pa ikidawang, iso nga na kay salakaran. Ijay, ay tibdalan ti pakanakay salakan ay sumrot gidaong. Babang kini Apo tayo sa Kristo tata ni Noe kaya regan ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Dahil daong kaya regan ti iglesia ti Apo kaya ti pakay salakanan tayo ni Kristo kaya inayon na tayo iglesia na makastrict tayo daong makastrict tayo iglesia na. Kaya makapantay jay. Ay ito ti alaan na. Iso nga umay ko na Apo tayo sa Kristo. Ti alaanan to nga iglesia na. Hanga tayo jay literal nga simbahan. No dudumag. Kapilya kung gano'n na. Tayab to ano na jay. Datayo mismo ti iglesia. Datayo ti alaan ni Apo. Ipagarian na. Kaya ko na nangarod. Kaputi tayo kahit nasa uwan. 8 nga kararwa. Kita nyo man kapsatan na. 8 nga kararwalaan, iti naisalakan ide. Tatanga panahon nga ta. Kasimot lang. Ti kinaado ti tao ti lubong, mano nga ta ti naisalakan. 8 billion kanon ti kwata yun, ti populasyon tayo ti lubungan. Kaya ta, manupay lang kinaisalakan. Gusto nga kapsat, tayo nga namati tata,
Agtultuloy tayo tayo mga mauma, tayo mga agtulko, ay nga kumati pa ng palan, pantay ko pagsirdan tayo mga kaniapo, lalo tayo nga ito, tibiyag tayo kiniapo Diyos, kanti maudi nga text 2 tayo, dito 2 Peter 2:5. May kadwa nga Pedro 2:5, kat kunana, ket no saan na apakawan daydi kadaanan alubong, ngam inggaganan ni Noe, anang iskas kasaba iti kinalintad. Agraman kadigiti pito nga sabsabali, idi pinaglayos na iti lubong dagiti managdakdakos. Kasta tinaramad di panahon ito. I-day of judgment, panahon ti panagukom. At makita tayo ni idi agururay ti aje panaglayos ni Apo 40 days and 40 nights. Ang nag-isistambay lang ni Noe nang kasaba. Dati dadagsin na dagiti kararwa. Sa kanya tayo tata. Kakasi mo iti tattao no hantay nga ibinga iti ebanghelyo ni Apo. So hantay nga sarsarden. At nga broadcast hantay nga sarsarden. Kuan tayo dito yan suportahan tayo. I-like, i-share tayo, ikasaba tayo, o kaya ang nagiging tila ikabkabil yung posyo, o ang nagiging nagadong ag-like kayo, sabali magiging like yo. I-like tayo kung iti broadcast tayo, i-share tayo kung ibingay tayo kung ijay pa tayo, ijay Facebook pa tayo. Tano dati makabuya, makangag, kitain nyo ito't may salakan. Kasi tinanamit ni Noe agururay na tilayos, tudo, ngam, agati soul burden na, agati dadagsin di kararwana, ing kasabana. Siguro malpas na garamid ti agsapa, agi nga na manang tirabi, apa nagkasaba ti banghelyo. Kasi teraramidan tayo tata. Agyaman tayo, ini ka na tayo ti broadcast ka kastoy. Dagi jay makangad dagito. Dati na isalakaran, dapat dagiti nga kasaba tayo danay salakanin. So, suportahan tayo. Agdingit tayo. Makitagwa tayo. No, adama lang internet connection nyo. Adama lang Facebook nyo. Antay nga kung mga ag-share lagi sa balin o lagi jay mabalimot lagi jay pang edukasyon o inyamang napintas nga nga sang nga naidubungan. Ludikat tinangnanguna nga i-share tayo. Dahito ti may isang aramatin ni Apo nga asidigan ti panagubay ni Apo. Unang there are 2 signs, nga sinyalis ti panagubay ni Apo. May kasabat ibanghel ti aming tattao, iso dahito nga rod, internet tata, ken madan ti kapya, ket umayto ni Apo Diyosan. So nga tata nga rabigabsat, agyaman tayo kini Apo, kada ti broadcast nga kastoy, kararag tayo itoy, kada ti na isalakanan, dati handang may isang tao, pati may isang kongregasyon o kongregasyon na isalakan. Antay nga mapan aglugan ti aeroplanon tanong papanantay isuda. Lumangda tayo ko, na isalakan ta. Iyaban na tayo lang anan. Kung may kasabad ko, na isalakan ako. Gila nyo tayo dyan. Kung natiragsak tayo, miso nga ikararap tayo nga kwa tayo, ministry. May layon nga may isang ministry tayo kibigay sa Diyos. Una do ti mga kasaba. Ato ti halos amin sekta ti relihiyon tata, mga kasabada. Ngam dalat tamat dagiti agsapsapon, pinagbibiro ti kinatudlo. Masarakan tayo kung may suda. Mabaan dati nga broadcast tayo. So suportahan tayo kapsat, dati nga broadcast tayo. Ano nagigi karitet man nagiti young people tayo, sumali na kung may tech team tayo, o dito kakapsat tayo, na kasaba ko iti Ebanghelyo, at kararag tayo, na panlaigida ito, adupay tinay salakan, adupay na umawat kanya ako. Gusto nga di nagtudon, di na mamati kita tao, di nagtudon, naglayusan, awanan, naudin. Kastan po ti panawan.
nga umay ito ti anak ti tao. Da tayo nga Kristiyano, tayo nga masurpresa. Tayo nga ano to ti pakdar ti Espiritu Santo, umay ito ni Apo. So, nakasagana tayo ito nga sumabot kini Apo. Anak ko mga dito tayo nagkikita kabsat, ay gana ko may bangir nga biyag, yung langit, kakikitan tayo ito. At dito lang, ting kasabak niya kabsat, yaman tayo na Apo, ito tayo angkor man tayo ni Brother Radina. Amen. Madaydayo ti Apo Diyos kabsat, tatangarabi, tain tayo ng ganmanan, iti nagpintas nga sa ti Apo, nagpintas nga inanama kakabsat, nga nintun malpas amin dagitoy nga pasama kakabsat, gungguna, gudgubat, kaya kasama dagiti kadakos nga aldaw. Kaya salamat kini Apo ta alat gundaway ngindod na kadatay kakabsat. Kaya nanggaganda, di panangatag ng brother dyan. Di na tayo baybayan ni Apo Diyos, kakabsat. Amin tayo kat, ito naman, ikini Apo, agtalag tayo kat di na tayo baybayan ni Apo. Isang salamat at tangarabi, kadagiti sasaunang intanagan, salamat at dadating ang programa, dati online tayo at tangarabi, Webis ti Rabi kakabsat, Ilocano Broadcast, nga napakaluan, itidalan, Tila Santo, salamat kini Apo. Kaya tatang Rabi, kabsat, pasalamatan tayo, kabsat, naging viewers tayo, kabsat nga nagbibuya, nagdengdengag, tatang Rabi. Salamat kayo ni, tadagta kayo lata, kabsat, nakadwa kami tatang Rabi. Nagpinta sa unay nga magkadwa tayo, kadagiti adal ti Diyos, kadagiti kangkanta nga may pahay, kinapo ng naguna, kadagiti sa unang hindi mo magag. Isang pasalamatan da kayo, kabsat, at ang rabi, ken kasamat iti ng bukal, kada iti programa. Kadagiti angkor tayo, detecting, ken kasamat kadagiti ko angkor tayo, salamat kini Apo Diyos sa at lakay latatang kabsat. Nang nalunag ni Brother Jet at ang rabi, sa preacher tet, at ang rabi. Adong salamat, kabsat, sir. Agtutuloy tayo, magkadadalti sa uni Apo. Nanipod pa idi, nakita mi no kasano nga naiwaragawag ti sasao ni Apo ket nagdakkel iti kabaulan na daytoy nang nangunat tatangarabi iti daytoy nga online kakabsat. Ito nga salamat kini Apo tatangarabi kada kayo amin nga nangted iti oras yung kakabsat tapos iti kastakit makapagkakadwa tayo. Ket tatangarabi salamat kini Apo mapantayo kakabsat iti panagkararag tatangarabi. Amen. Kapag di mangitang ulon, amami nga man nakabalinte amin, Apo dayawon da ka, tatanggabi, pasalamatan da ka, kadagiti sasaw, Apo, nga hingkam na higad. Akas da di aldaw nuwe, Apo, salamat ti kinaanos mo, kinyada edi, kanyang tatanggabi, Apo, salamat na aging gara tatagur-uray ka, Apo, kada kami, salamat na giti sasaw mo, nangtad kada kami ti pakdaar, nangtad kada kami ti inanama, langtad kada kami ti baro biyag, ken langtad kada kami iti biyag natal na nga mayan nato iti pagitang Apo salamat kadagiti nga bambanag Apo. Salamat tinanama ngintad mo kada kami. Isang pasalamatan da ka uri Apo. Salamat Apo Dios kadagiti. Inaramid mo tinakom mi ti puso mi. At ngari mariknami Apo. Nga adda nga kada kami kadagiti sasaom nga mangpapanagnak Apo nga di na kami binaybay dagiti nakipagdengeg, nakipagligpas ka dating programa. Pasalamatan da ka, ket aming pamadayaw, itidmi, itinangato, nga panagdayaw, itinaga ni Apo Jesus, iti dawat kang kararagmi. Amen. So mga kakabsat, tatang rabi, pasalamatan da kayo, tatang rabi, dagiti viewers tayo na, nagpakada kami kakabsat. Pakada dahi tinumod ibiyang, tatang rabi, Brother Martino Dumrigue. Bye-bye. Good night.
kayo ay nagbabaksing